Халықтың ғылымға қызығушылығы артып келеді. Осы айда EGOV Mobile платформасында жүргізілген сауалнамадан кейін осындай тұжырым жасауға болады. Нақтырақ айтсақ, сұрақ-жауапқа 21 мыңға жуық адам қатысқан. Ғылымға қызығушылық білдіргендердің 51% ерлер, 49% әйелдер. Респонденттердің 67% қала тұрғындары, 33% ауыл азаматтары. Сауалнамаға қатысқандардың 33% 18-29 жастағылар, жартысынан көбі 30-45 жастағы азаматтар. Қалған 46-60 жас аралығында. Жауап бергендердің 86%-ке жуығы ғылым мен технология саласындағы жаңалықтарға қызығады. Оның ішінде медицина, биология және биотехнология, IT-технология, робототехника және психология мен нанотехнология бөлімдері бар.